Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni. Fakahikihiki ʻa e ʻOtua Fakamoʻui. 565. ʻE ʻAfiona ke tau ʻilo mo lotu. Tau ʻOtua. ʻE tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni. Fakahikihiki ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻAho mate. Kuo Māfimafi Lahi. Ko ʻemau Tamai ʻi hēvani, ʻa hoʻo ʻafio. Tāpuhā, tāpuhā ho huafa. Kuo fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi loto langi. Ke ʻoange mai kimautolu he ʻaho ni. ʻOku ke ko e kuo pē ʻa hoʻo ʻafio. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻĀlefa mo e ʻŌmeka pē ʻa hoʻo ʻafio. ʻAfio he langi ʻo e ngaahi langi. Mau ki tangutu ʻi māmani toku kelekele ʻa hoʻo ʻafio. Fakafetaʻi ko e faitāpuaki lelei ʻa langi. ʻAfinoa hoʻo ʻofa, fakalaolao ai siʻemau fononga. Ko e kuo hoʻo finangalo kiate kimautolu e ʻuluaki Sāpate tumutumu ʻo e taʻu. Ko hono fakamanatu ʻa ia naʻe fakahā ʻe Sīsū ki he kau ako. Kuo mou ʻalu ʻi Selusalema ka mou ʻo tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai. Fai ai hono fakamanatu he ʻaho ni, ʻoku mau fiefia pē ke fakafetaʻi, mau lau. Tau he lau, ngāueʻanga ʻo e komiuniō. Hanga homau loto he fiefia. Fai meʻa ʻo langi, ka naʻe hehema hoʻo ʻofa kehe. ʻA e ʻaho mo hono ngāue. Mālie ko e fakatoʻomataʻu. Fai meʻa ʻe unga ʻa e mo e vaivai. ʻE ʻofa ʻa e ʻAfiona ko e taʻefeifeimana. Meʻa pē ʻoku mau ʻiloʻi ko e lahi mo hulu homau vaivai. Maʻa ke mau lea ʻaki he koto angahala he ʻao ʻo e māʻoniʻoni. Moimoi atu he taʻataʻa ʻoku lepa ʻi he kolosi. ʻAi homau fakamaʻa ke mau hoa mo taau ko hoʻo kāinga. ʻE ʻa e lelei fakaʻotua ka lava homau fatongia mo e lata. Makoloa e pongipongi ni malu pē tui ke pau Selusalema. Samai e pē se pē mo hoʻo ʻEiki. Ko mo na fale ke fai tāpuekina. Lelei pē kātoa Kilikali mo Haʻamatapō. Fatongia mo e lakanga ke tokangakina pē ʻe hoʻo ʻafio. Talau pea lau maʻuiʻui pē ho loto moʻui. Fakalaumālie lelei pē siʻemau tangataʻeiki palesiteni mālō. Holoholo ʻaki e moʻui ke fakatōtōlā pē ha langi ʻoku maʻa. Ke fofonga ai pē ho ngaahi ʻaloʻofa. Tāpuaki fānau mo e fanga mokopuna. ʻAi pē ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō. Fakamālō pē pule vahefonua. Taʻane vai mo hono moʻui. Mau kole ai mo e mālohi. Fakakaukau pē mo e tamaioʻeiki. Lava pē fatongia pē mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē kau faifekau ʻaho. Anila ni kau mātā me Tēvita. Mau vakai atu pē ʻEiki. Lelei fakaʻotua maʻa kinautolu. ʻI he fatongia pē mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē sekelitali fakapuleʻanga. Hono fale ke nofoʻia ai ho ngaahi ʻaloʻofa. Lelei pē Viliami kau māsiʻi mātuʻa faifekau ʻa e vahefonua. Vakai atu ʻEiki ki honau ngaahi ʻakitanga ke nofoʻia ai ho ʻaloʻofa. Tāpuaki lelei pē sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo e vahefonua. Kau paʻanga kau maʻu kinautolu ngāue ki ho ʻofisa. Nofoʻia ai pē ho ngaahi ʻaloʻofa siʻonau ngaahi ʻakitanga takitaha. Kau pē talēkita kau mai kau ʻinisipēkita. Lelei pē kau sētuata fakakonifelenisi. Honau ngaahi ʻakitanga ke fai tāpuekina pē mei ho ʻofisa. Kau mautolu ke fakafetaʻi moʻoni nei ʻo ʻemau lotu. Mau kau fakataha ʻi Aotearoa ke nofoʻia ai ho ngaahi ʻaloʻofa. Ko ena siʻi kau fineʻeiki kuo nau toka vaivai. Pea ka mau mafangufangu ke fofongaʻi pē ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Malu pē vai kau masi kau vai ke kau ʻi loto fale ni. Lelei pē kau malanga kau mai tuʻunga ko nofo. ʻO ke fai pē tau lelei ʻa e ʻAfiona kuo hā ʻiate kimautolu. Lelei pē kau sētuata mo e fua ʻo e ngaahi kalema. Lihai e Paula kau makata. Fakamolemole ʻEiki. ʻE fakamaama kaveinga pē ʻa e ʻAfiona. Ka kau lelei pē kau tau tuʻapanga. Ko e mo e ʻuluaki kuo mau kau fakataha he houa. ʻE tāpuekina pē mei hoʻo ʻAfio. Nautolu leva ʻi mulumalu ʻo Saione. ʻI mo e mālohi ke lava ke fatongia mo e lakanga. ʻO meitia mau hapai ʻo luat. Kae tāpuekina pē mei hoʻo ʻAfio. Ko e anga kau masi ʻemau fānau tupu. Kau e siasi ʻo Tonga kuo mau kole ʻEiki. ʻE, fakaakeake pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Kae pē mau fakafetaʻi mo e fakamālō. Kae lotu ki tuʻa ʻa kinautolu kae lava mai he houa. Faingataʻa ia, vetevete faingataʻa pē ʻa hoʻo ʻAfio. Nautolu tau tofia hai muʻa mālohi ʻo e ʻOtua. Ki kau vai ki kau fakamovete ʻa e vahefonua. Kau mai kau sētuata ʻi he ngaahi siasi. Fakamolemole kae fakaakeake pē ho Laumālie. Ko ena ʻi ka pote Uelingatoni mo e kāingalotu. ʻI Nauna mo e kāingalotu ki he motu Saute. Mau lotu ke fakaakeake ai pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻO ana ngalo Prime Minister ʻo e fonua muli mau au no koe. ʻO ana seniale mo e puleʻanga ha lelei maʻa Nuʻusila ke kau pē ʻa hoʻo ʻAfio. Pea naʻa mo kula ke fakauloa e maama loto langi. Nautolu kei ʻalu hē he māmani ʻa pea mai ʻaki ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAlu mai ke falemahaki mo kau faingataʻaʻia. Kei vakai pē ʻo fakamoʻui kau toketā mo kau neesi. ʻAi lotu ki he fakatonga kei Tonga Tonga mo e mataʻikoloa. Ka ko e sio pē ʻo mau hau kau mai Kuini mo e Fale ʻAlo. ʻAi mau e ofo fai tāpuekina pē mei hoʻo ʻAfio. Tama Prince Kalani ʻo Māsina ʻi Kakala. ʻOku mau lotu ʻEiki ke fai tāpuekina pē hoʻo ʻAfio. Ko ena tama Tuʻi Peleʻake ʻo ʻEiki Nōpele. ʻEiki nofoʻia ʻi ho ngaahi ʻaloʻofa. Tama Palēmia kau mai puleʻanga ʻo Tonga. Fakamolemole ʻEiki kae ange pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Kau tauhi kotoa e fakatonga. ʻOku mau hapai atu fakaakeake Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Laumālie lelei pē siʻemau tangataʻeiki palesiteni. Tuʻipulotu Fitu kātoanga mo e angi ʻoku fai. Lelei fakaʻotua ke lava ke fatongia mo e lakanga. Fakavavau pē mo hoʻo tamaioʻeiki. ʻI ola mo na fale tāpuaki ʻo fakamonūʻia. ʻE tali. Talēkita Pule, ʻoku mau hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. Ko ana ʻo Sekelitali Lahi mo e fakamāʻopoʻopo ʻi siasi. ʻI mo e mālohi fakaʻotua lava ke fatongia mo e lakanga. Tāpuaki lelei pē Pule ʻo Tongatapu. Kau masi, kau fai, kau pule ʻo nofo kotoa e fakatonga. Pea lelei mo langa ʻo siasi fakaakeake pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ena pea ko ana siasi ʻoku mau hapai ʻo lotu kiate koe. Mau lotu ʻi ho maama, ngaahi fokotuʻutuʻu mo e langa ʻoku fai. Mau kole fai tokonia pē Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e lotu tuʻa e siasi e fakatonga ke fakaakeake pē ho Laumālie. Ko e fonua kau mai hapai lulu hapai hake. Ko e Laumālie ʻoku mau lotu atu pē ki he ʻAfiona. Ko e mui e mena ʻAmelika kau mai Hauaiʻi. Mau mau ena ʻoku mau hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. ʻAositelēlia, ha lelei fakaʻotua fakaakeake ai ho Laumālie he siasi ʻo Tonga. ʻOku mau tolu ke mau fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOku mau lotu ke houa mo hono koloa. Tingi ai mo ngā ko e fakataia niuta. Vale mo fakapuli e ʻao ma. Vale mai ko e Laumālie. Tuʻutuʻuni mai tānaki ke au pē. ʻemau fononga. Pea mau nofo ai ʻo ʻamanaki lelei atu ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. Lotu ē mo e hū ai, mo e vaivai. Meʻa ʻoku ʻikai kakato, kakato ʻa koe mei langi. Ko e ngaahi mālohi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lau mana lele tō ki lau mea ʻa e lēsoni ngāueʻanga tongutongú ni, ʻa e tohi ʻa ʻEkisotosi ko hono 19 ʻo e vahe, lau atu mei hono 4 ki hono 11. ʻEkisotosi, 19 ʻo e vahe, ʻoku ou kamata lau ia mei hono 4 ʻo e veesi ki hono 11, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Kuo mou mamata ki he meʻa naʻá ku fai ki he kakai ʻIsipite, mo ʻeku fua ʻakinautolu ʻi he kapakau ʻo e ʻIkale, ʻo ʻomi ʻakimoutolu kiate au. Pea ko eni, kapau te mou tuitala moʻoni ki hoku leʻo, ʻo tauhi ʻeku fuakava, te mou ʻiate au ko e koloa lelei lahi ki he kakai kotoa pē. He ʻoku ʻoʻoku ʻa māmani kotoa pē. Pea te mou ʻiate au ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki, mo e kakai māʻoniʻoni. Ko eni e ngaahi lea ke ke lea ʻaki ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pea naʻe haʻu ʻa Mōsese ʻo fekau ki he hau ʻa e kau mātuʻa ʻo e kakai, ʻo ne tuku ki honau ʻao ʻa e ngaahi lea ni kotoa pē, ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova kiate ia. Pea naʻe lea fakataha ʻa e kakai kotoa pē ʻo pehē, Te mau fai ʻa ia kotoa pē kuo folofola ki ai ʻa Sihova. Pea tala atu ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai kia Sihova. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Vakai, te u ʻalu atu kiate koe ʻi he ʻao matolu, koeʻuhi ke ongoʻi ʻe he kakai ʻoku ou lea kiate koe, pea te nau tui kiate koe ʻo taʻengata. Pea naʻe tala atu ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai kia Sihova. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻAlu ki he kakai ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻakinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi, pea ke nau fō honau ngaahi foʻu. Pea teu ki hono tolu ʻo e ʻaho, koeʻuhi ki hono tolu ʻo e ʻaho, ʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ʻi he moʻunga ko Sainai, ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē. Fakamolemole, ʻi he ʻaho ni ai. Ko Hiva ngaahi hono fai ua lēsoni. Ngāue Fakaʻaposetolo hono ʻuluaki pē ʻo e vahe. Lau atu mei hono 12 ki hono 14 ʻo e veesi. Ko e Ngāue Fakaʻaposetolo ʻuluaki ʻo e vahe. Lau atu mei hono 12 ʻo e veesi ki hono 14, ʻa ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Naʻa nau toki liliu mai ki Selusalema mei he moʻunga ʻoku ui ko ʻŌlive, ʻo hono vahaʻa mo Selusalema ko e mamaʻo ʻo e fononga ʻi he ʻaho Sāpate. Pea kuo nau hoko mai, pea nau ʻalu hake ki he potu ki ʻolunga, ʻa ia naʻe nonofo ai ʻa Pita, mo Sēmisi, mo Sione, mo ʻAnitelū, mo Filipe, mo Tōmasi, mo Pātolomiu, mo Mātiu, mo Sēmisi ko e foha ʻo ʻAlefiusi, mo Saimone Sālote, mo Siutasi ko e tokoua ʻo Sēmisi. Naʻe nonofo loto taha kinautolu ni kotoa pē ʻi he lotu mo e hūfekina, fakataha mo e kau fefine, mo Mele ko e faʻē ʻa Sīsū, mo hono kāinga. Fakamolemole ka tau ngata mei ai. Ko e mita 86. 373 ko e mita 86, ko e mou meʻa ki ʻolunga ke tau toe hiva. ʻI he hanga ʻo kumi ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻi he lalolangi ʻo fai fakakūkala. ʻE ʻilo ʻa e moʻoni, kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. 373, mita 86. Te u hanga ʻo kumi ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻoku ʻi he lalolangi ʻo fai fakakūkala. ʻE ʻilo ʻa e moʻoni, kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. ʻE fanongo pea ʻilo ʻa e ʻofa kuo hoko. ʻE tō ki lalo feinga ʻi hotau loto. ʻEiki ko e ʻAlo, pea hao ʻi hono toto. hā pē ia he ua lēsoni. Ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo ʻuluaki vahe, hono 4 ʻo e veesi. ʻOku pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia, naʻa ne fekau kiate kinautolu, ʻoua te nau ʻalu ʻi Selusalema, kae tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia naʻe pehē ai ʻe ia, kuo mou fanongo ai ʻiate au. Fakamolemole, tau lau tuʻo taha pē. Ko e folofola ʻoku mou taukei ki ai. Mahalo ko e fatongia mahuʻinga taha eni kiate koe pea mo au. Kuo fekau ʻe Sīsū ke ta fai e tatali ki he talaʻofa ʻa e ʻEiki. ʻOku fiemaʻu ia ki he tangata Kalisitiane ke ne ongoʻi ʻoku mamafa ʻa ʻene tatali ʻoku fai. ʻOua ʻe fakamaʻamaʻa. He ko e tatali ki he ʻOtua. ʻE pehē pē ʻetau toe tatali ki haʻane hāʻele mai. ʻI he taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻa e ngāue mo e tatali ʻoku tau fai. Ka ʻoku fakamamafa he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo e tatali, mo hono mamafa ʻo ia, mo e ngāue ʻaʻau pea mo au. Ke ʻiloʻi mo mahino, ko e Kalisitiane koe pea mo au. Pe ko fē e tuʻunga ʻoku ta fakanofonofo ai ʻi heʻene lotu. ʻOsi fakahā eni ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Sione 14, 16, 15, 16, ʻoku ʻi ai hono fakahā ʻe Sīsū ʻa e talaʻofa ʻa e Tamai. Ka tau toki lea atu pē ki ai ʻamui. ʻI he maʻu te tau hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e tatali, ʻoku tau hēvani kotoa pē. ʻOua naʻa tau hanga ʻo fakamaʻamaʻa, he ko e tatali eni ia ki he ʻOtua. Ko e tatali ē naʻe fakahā mai ke nau siʻi ō ki Selusalema. Nau loto taha. Pea nau lotu, pea mo hūfia. Naʻa nau feʻofoʻofani ʻenau nofo, he naʻa nau ʻilo, ko e tatali ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fai fakamātoato ʻenau tatali. Naʻe ʻikai fai ia ke fakapikopiko. Pe ko e nonoa ia pē. Naʻe ʻi ai honau loto, ʻe taha pē ʻia Sīsū, he naʻa ne ʻosi fakahā kiate kinautolu ʻa e ngāue mo e founga ʻo e tatali. Mahuʻinga e Sāpate ko eni. Tatau ko eni mo e Sāpate fakamelomelo. ʻA e tatali ke hāʻele mai ʻa e Sāpate pehē ni pē. ʻA e tatali. Tatali eni ki he ʻAlo. Tatali eni ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai toe kehe ha ngāue ʻaʻau pea mo au. ʻAu ia. Tau lea pē ha meʻa ʻe ua. Finangalo e ʻOtua ke tatali ʻo ʻene hāʻele mai ki māmani. Ua, ko haʻatau akonaki. Sio ki he mahuʻinga e tatali. Ko e ʻapitanga eni ʻa ʻIsileli he toafa Sainai. Pea pehē ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻosi eni māhina ʻe tolu ʻenau fononga mai mei ʻIsipite. Kuo mou mamata. ʻI he meʻa naʻa ku fai ki hotau ʻEiki. Mo e fua mai ʻa kimoutolu ʻi he kapakau ʻo e ʻEiki. ʻO ʻomi ʻa kimoutolu kiate au. Naʻa ku mamata ʻi he ngeia mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Naʻa ku ʻosi mavahe mai mei he tahi kulokula. Tahi fuʻu ngeia ko ē mo e mālohi ko ia. Naʻa ku mamata he tau mo e kau ʻAmaleki. ʻO nau fakainu kinautolu. Naʻe feinga e ʻOtua ke ʻilo ʻe ʻIsileli, ko e ʻOtua moʻui ia, ʻoku ʻaʻana e meʻa kotoa pē. ʻIkai ha meʻa ia ʻi māmani, ʻoku ʻaʻana pē ia. Naʻa ne pehē, ke ke ʻalu ʻo tala ki ʻIsileli. Kapau te mou tuitala, mou fanongo ki hoku leʻo. Ko e koloa lelei lahi ia ki he kakai kotoa pē. ʻE ʻoku ʻa māmani. ʻE te u ngaahi ʻa e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki mo e māʻoniʻoni ʻi ʻIsileli. Ko ia ʻoku tala ki he kakai. ʻI he konga mahuʻinga eni ʻo e tatali, naʻe fekau ʻe he ʻOtua, ka ko e finangalo ʻo Sihova, Mōsese, ʻalu muʻa. ʻAlu muʻa ki he kakai ʻo fakamāʻoniʻoni ʻa kinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi. ʻE ke nau fō honau ngaahi kofu. Pea te u ʻi hono tolu e ʻaho, ʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ki he moʻunga ʻo Sainai ʻi he ʻao ʻo e kakai. Tahi Sōtoma. ʻOsi fakamahino mai ʻe Sihova e talitali ʻo e ʻOtua. Ko e fakamāʻoniʻoni hotau loto, pea fō mo e kofu ʻi tuʻa, mo hotau ngaahi ʻulungaanga, mo e ngāue ʻoku tau fai. Māʻoniʻoni pē tali atu ʻa Sihova. Sio hono mahuʻinga ʻo e tatali. He ko ʻetau tatali eni ka laumālie. Kae hoko mai ʻetau tatali ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene toe foki mai ke ui koe pea mo au. Pea kapau kehe hoʻo tatali au, fakamolemole atu ʻoua naʻa ke lau hēvani. Fakamāʻoniʻoni koe, fō mo e kofu ʻi tuʻa. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI hono tonu hono tatali. ʻOku ʻalu ʻo fakalahi. Naʻe pehē ʻe Sakalia heʻene kikite, pea ko koe ʻe tama ʻe ui koe ko e palōfita ʻo e Fungani Māʻolunga. He te ke muʻomuʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ke teuteu hono hala. Ke fakaʻilo ʻa e fakamoʻui hono kakai ʻi he fakamolemole ʻa e angahala. Naʻe malanga ʻa Sione Papitaiso ʻo ne teuteu e tatali ʻe hāʻele mai hotau ʻEiki Fakamoʻui. Papitaiso ʻo e fakatomala. Naʻa ne pehē, muimui mai ʻiate au ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai taau mo au ke ueʻi hono topuvaʻe. He ʻoku ou papitaiso ki he vai, ka ko ia ʻoku muimui mai ʻiate au, ʻe ne papitaiso ʻa kimoutolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko eni ʻa e tala kuo fai ʻe Sione, ke tau ʻamanaki lelei ki he Sāpate ʻo e uike kahaʻu, he talitali ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻene hāʻele mai. Fai ia ʻa e fakatomala. ʻOku fakatauange pē ʻetau kau fakataha mo e lotu naʻe fai ʻe Tēvita he Saame 51. ʻAloʻofa mai, ʻiate au ʻOtua. Fakatatau ki ho manavaʻofa, ke ke tāmateʻi ʻeku angahala. Fakatatau ki ho ngaahi ʻaloʻofa ʻOtua, ke fufū ʻaupito au mei heʻeku hia, mo fakamaʻa mei heʻeku angahala. Ko e fakatamā ʻa e angahala ki he ʻOtua, ko e hā? Tatali atu ki hono ʻOtua. ʻOku ou fakatauange pē ke pehē ʻetau lotu he ʻaho ni. ʻAloʻofa mai ʻe ʻOtua, ʻo hangē ko hoʻo fai manavaʻofa. Fufū au ʻeku hia, fakamaʻa ʻeku angahala, ke u fai ʻaki ʻa e tatali kiate koe. Kapau ʻe ʻikai fakaʻofa ʻeta tatali, ʻosi fakahā ʻe Sīsū. ʻEne kau tama, ʻia Sione vahe 15. Ka u haʻu ʻo fakafiemālie, ʻa ia te u fekau kiate kimoutolu mei he Tamai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻoku ʻalu atu mei he Tamai, te ne fakamoʻoni au. Pea ʻe fakamoʻoni mo kimoutolu foki, koeʻuhi naʻa mou ʻiate au talu mei he kamataʻanga. Ka ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, fakamanatuʻi ʻi he meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Ko eni hono fakaʻilo ʻe Sīsū ʻa e ʻOtua ʻe hāʻele mai. Tau ʻamanaki ki ai, Sāpate uike kahaʻu ʻa Penitekosi. ʻOku mahuʻinga ke tau fakamamafaʻi hotau loto, ʻetau tokanga ki ai. Takitaha fakamaʻa hono hala. ʻOsi hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakahā mai ʻa e founga ʻo e tatali. Ko Mōsese, ko e fakamāʻoniʻoni. Ko Sione, ko e papitaiso, ko e fakatomala. Ko Sīsū, naʻe kātoa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo ne fakahā ke fai ʻaki ʻetau tatali. Hangē ko ia ko e ʻaho ni. ʻOsi fakaʻilo mai ʻe Sīsū. Naʻa ne pehē, tatali ʻaki ʻa e angavaivai, te mou maʻu ai e puleʻanga ʻo e langi. Tatali ʻaki ʻa e tangi ʻi he fakatomala ʻi loto, he angahala kotoa pē kuo ke fai. He kuo huhuʻi koe pea mo au ki hono taʻataʻa, ke tau maʻu ai e fiemālie. Ke tau tatali atu ʻa e fiekaia mo e fieinua ke māʻoniʻoni, ke te tau fonu ai. Ko e ngaahi ngāue ʻa e tatali. Ke tau tatali atu ʻa e angamalū, ke tau maʻu ai e fonua kuo talaʻofa. Taʻe vakai mei hono loto ko e fē meʻa ʻoku ʻi ai. Pea kapau ʻoku ke tuʻu hala koe, feinga ke fakatonutonu pē ʻaho ni. ʻO hangē ko e koloa ʻoku fai ʻe Tēvita, ʻaloʻofa mai kiate au ʻe ʻOtua. ʻO hangē ko hoʻo manavaʻofa. Tatali ʻaki e manavaʻofa, te ke maʻu ai e ʻofa. Te ke feohi ai pea mo e ʻOtua. Tatali ʻaki ʻa e fakalelei, ʻe ui ai koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. Tatali ʻaki ʻa e loto maʻa, ʻe mamata ai ki ki he ʻOtua ne hāʻele mai he uike mo hono fakatapu. Loto ʻoku maʻa, ʻe pehē pē ʻetau tatali ʻi he toe liliu mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hēvani ʻetau moʻui, fakapapau ʻi ai. Feinga taʻetotongi. Ko eni e ʻulungaanga ʻo e fanauʻi foʻou. Lea ki ai ʻa Sīsū. Fai ʻaki ʻetau tatali. ʻE teu ʻaki e hāʻele mai ʻa e Tuʻi Langilangi. Ke tau feʻao mo ia, ke ʻomi ai ha ivi mo ha mālohi, ke tau tuʻu maʻu taʻengata ʻi hono ʻao, ʻo ngāue ai, ke tau maʻu ʻa e puleʻanga ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. ʻO tau akonaki pē ia. Tau lea fakaʻosi. ʻIa ʻAisea 40, ʻoku pehē mai: Ko kinautolu ʻoku tatali kia Sihova ʻe fakafoʻou honau mālohi. ʻE nau puna hake ʻaki ʻa e kapakau ʻo hangē ko e fanga ʻīkale. ʻE nau lele kae ʻikai vaivai, pea te nau ʻeveʻeva kae ʻikai pongia. Kakai ʻoku loto maʻa, fakafoʻou ai kinautolu ʻe he ʻEiki ʻi he mālohi mo e ʻamanaki lelei ki he moʻui ʻoku taʻengata. Fakamolemole mo e fai malanga. 424, 44, 79, ngāue ʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki, pea ʻoku fai senelo mai. 474, 79, ngāue ʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki, pea ʻoku fai senelo mai. Pea ke tau tokangaʻi hotau kapiteni, kae neʻe ange mo ne fai mai. Angi mo tokelau he ʻofa ʻa e Hau. Ke ʻohifo atu ki he tokolahi. Kei fakamālie pē ʻa Sēpeti, kae ʻumaʻā Vaitu. Malu pē Katoa, kae ʻumaʻā Fatongia ka mo e Laka. Fakamālie, kae ʻumaʻā ʻIo. ʻIo. Mālō ʻoku malu pē, vai kau masi kau mātuʻa tau tafa. Mālō ʻoku malu siʻi kau faifekau ngaahi kolo. Mālō ʻoku fakatapu pē siʻi kau setuata mo e fanga kaveinga. Mālō ʻoku malu pē ʻoku kaungā ngāue ʻa tangata, kaungā ngāue ʻa fafine. ʻE ongo mītia, ʻa e mātau leo malumalu Saione. Sola, ʻa e vūlangi pea mo e mau fānau. ʻIo. Kau mei Niu Vakai. ʻA e lelei hoʻo tuku kimautolu he potu ʻo e fakatatali. ʻIo. Ke ʻi ai homau niʻihi kuo nau tō tau. ʻIo. Ke ʻi ai homau niʻihi kuo nau faingataʻaʻia. ʻIo. Homau tokolahi kuo nau haʻu ʻaloʻofaʻia pongipongi ni. ʻIo. Mei he ngaahi ʻapitanga ʻo mamahi. ʻIo. ʻIo, honau kotoa, kuo nau kei ʻi he potu ʻo e fakatatali. ʻIo. Mālō hoʻo fai meesi. ʻIo. ʻE ʻikai ha taha moʻui ʻi ho ʻao te ne tonuhia. ʻIo. Mālō e ngāue lahi. Pea mo e fakalaumālie ʻo e ngāue ʻo e pongipongi ni. ʻIo. Mālō ʻaupito hoʻo foaki ni. ʻO Tamai ʻo e ʻEiki pea mo e Potungāue. ʻIo. Ko e kahaʻu ia ʻo e siasi. ʻIo. Mālō, mālō pē loto moʻua. Siu mo e fānau. ʻI hono ʻapai ʻo Tamai ʻo e ʻEiki mo e fatongia lakanga ʻo e pongipongi. ʻIo. Ko e ʻuluaki ʻaho eni. Ko e Sāpate. Tumutumu ʻo e taʻu. ʻIo. Kuo ke fakaʻatā ke tau felōngoaki. Mālō ʻa e feitaulalo. Mālō. Ka molemole, tufa ʻinasi faitotofu ʻi heʻemau moʻui. ʻIo. Ke lava ke fakatō e mala ʻo ʻemau moʻui. ʻIo. Kae ʻatā ke mau hū atu he tui mo e fakamolemole. ʻIo. Taʻataʻa kuo lelepā he moʻui taʻengata. ʻIo. Tali mautolu ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e tāpuaki, nofoʻia e siasi, ʻo nai hili tau ko taʻengata. ʻĒmeni. Hoko atu. Pea ʻoku ʻi ai e lingi ʻo toko.